Hey Terrence, how's it going? I'm going to do Uma in the background. Oh, shoot. And then we're gonna do. Let's get that Notlon minigame stuff out of the way. Um, so that we can just focus on the moon side quest stuff. And then I think with the fishing minigame, I just have the hard modes left, so we can work on that next time probably. Watch none of this be voiced. Yeah, none of this is voiced. I'm gonna let it autoplay. I'm gonna while I click through the Uma Musume stuff. Terrence, what you been up to today? How's your Thursday? Also, let me see if my I have to refresh my driver settings. Very chill. Kind of chill. I did laundry, took out the trash. What did I do during the day? I was watching some streams during the day. I think I woke up very weirdly. I was downstairs when I woke up, so I didn't go upstairs last night to sleep because I think last night I don't know what I was doing. Last night we were I was cutting up that highlight video, right? So this morning I woke up, I watched some streams. Oh, I remember now. Last night I was watching Ludwig play that Road to Empress 2. I got sucked into that. Man, that was kind of fun, but I was also kind of like, man, I kind of wish I didn't spend that much time there.
Uh... So that's very cool. Uma Musume has like a AFK mode. You can just AFK while doing other stuff in Uma Musume now. AFK training, just wait an hour and the Uma's automatically trained. Probably not the best for actually raising rank or anything. But as far as like grinding events and dailies, that's probably very convenient. Maybe I'm one of those protagonist level genius. Me 2 days. At the end.
Move and groove consultants. Oh wow. Mualani and Nilo over there. Do I have to do the tutorial stage again? Why doesn't it let me, match? Cannot enter co-op mode. Visitors from the stars. Oh, figures. Okay, so we do. I guess that brings us back to where we were trying to do before, which is finish the world quest. I forgot that this was where we left off. Like, we were actually pretty far into it.
人とも大丈夫か？マーゴが少し怪我を。どうしてこんなこと。家庭内暴力？どこでそんな言葉を覚えたんだよ。とにかくあいつを止めなきゃな。なあ、見たか？でもあんなにでかいんだよな。パイも待っててね。私があれくらい大きくなったら答えてあげる。それで、古月の嵐がウージ園生態圏に迫ってる。あそこにはまだ小さな。分かった。マーゴの治療には月の海には小さな群遊月。私もお、こいつらがコロンビーナが呼んでくれた群遊月霊か？道案内してくれてるみたいだな。ついていこうぜ。Wow, that's really pretty.「天からの贈り物ね。ありがたくいただきましょう。」なんでここに集まったまま動かないんだ？こいつらすごくぴったりくっついてるな。まるで何かを真似してるみたいだぞ。
天からの贈り物ね。ありがたくいただきましょう。How am I supposed to get to that one? もしあいつらがあのクラゲの姿を真似できたら、オイラたちを乗せて向こうに渡れるんじゃないか。うわあ、あいつら本当に真似できたぞ。すごいな。That's a big fish over there. Oh! I missed. 月霊が魔物に襲われてるみたいだぞ。暗遊月霊たちは盾になって他の月霊を守ってるのか。光り輝く灯火のもとに価格守りし先行よ。来たれ片付けましょう。そこ払い清めましょう。取っておきなさい。いつかは役に立つはずよ。クラゲの真似ができるなら、あそこのクジラもいけそうじゃないか。Oh wow, the event's already ending in 3 days? Dude, that's crazy. Genshin really needs to start making their events like last the whole version. It's getting kind of dumb. People are not gonna want to continue messing with it. やっぱりできるんだな。すごいぞ。That's cool. 危ない。うわあ、ウージに見つかったぞ。危なかったな。でもオイラたちの任務は大成功だ。ウージの注意は完全にこっちに向いてるぞ。まだオイラたちを探してるはずだから気をつけて進もうぜ。
Oh, I didn't even realize there was like a puddle there. And we were losing endurance. Wait, why did they change? I lost my dudes. I lost my Kuhenkis while I was trying to explore. How am I supposed to get them back to doing... Oh, I have to come back here. Okay. Oh, hey, Facepalm. Yeah, Sandrone makes sense. I'm kind of upset at myself for being so late to stream today. I meant to stream, like, probably starting 4 hours ago. Ugh. これはルシャリムっていう学者が作り出したウージエンとマーゴの教え子で、多分あの端末にメッセージを残した人。実はこの月の海はかつてルシャリムの月膜実験所だったの。月膜実験所？それって何なんだ？それは月を覆い隠す大掛かりな計画。月を覆い隠す？古代の人たちは、いや、竜たちはみんなでっかい夢を持ってたんだな。そんなのどうやってやるって言うんだ？原理はよくわからないけど、彼の先生のウージエンが関係してるみたい。ルシャリムは
小型月膜の実験に成功していて、それがウージエン生態圏に応用されてる。思い出したぞ。外から見るとすっごく寂しい雰囲気なのに、中に入ると全然違う景色だったよな。あれが月膜だったのか？そうだよ。小型月膜の成功によって月膜計画は次の段階へ進んで、巨大な月膜発生装置がここに建設された。それで月全体を遮るの。完成する直前に天外からやってきた存在がそれを突き破ったから、装置が暴走して実験所が爆発して全てが無に帰した。もしかしたら地下の奥深くには何か痕跡が残ってるかも。ちょっと待て。 Chaos Couch. Never gave this game a chance after playing the first 20 minutes. I would say that you could really just treat the game like a single player at this point. There's so many hours of content in terms of single player story. Yeah, the spending potential is there. So if you really know that you can't control yourself, then you know, maybe it's not a bad thing that you skip this game. Oh yeah, the special program's tomorrow, isn't it? Tomorrow morning. I don't know if I'll be awake to react to it. 中止を余儀なくされた。それで、その感月者計画って一体何なんだ？危ない。しまった。下にウージがいるぞ。避けろ。コロンビーナとマーゴだ。助けに来てくれたぞ。$1,000 a month on PSO2? Oh man. One character on Tower of Fantasy launch. Yeah. I would say that if you, for $1,000 in any of the Hoyoverse games, it's pretty reliable. Because I think for me, I did what, like $200 was consistent double S on the old. Oh heck! Gotta go fast. I'm not gonna try to defend their rates. Because their goal is to just make money. But I feel like for... if you did like $800 top up for a single character, you're guaranteed to get pretty high ranks. Where's the other one? Yeah, just sticking to a solid single player game is a good idea.
I think the most recent spending we did was at Star Rail Anniversary. And we did like maybe 170 to 200 top up to get ready for Himiko Nova. We were able to E6 S1 her with all that, plus a couple of small like in between top ups. Like we topped up monthly card and stuff. I think if you want really long, good grind, I think FF7 Rebirth has like a lot of side quest content. I know Grand Blue Relink has DLC now. Come back! I don't know. I feel like there's plenty of things that's worth spending on that you don't really have to justify not playing this game one way or another, or any other game, right? Like, you just knew it wasn't for you in that time and space. Oh, they want me to go under. Yeah, I have to play the Ungi quest so that I can do the dancing minigame, because for some reason, I'm story locked. ウージはおとなしくなったみたいだな。ってことは、やっぱりあの鶴が原因だったのか？でも Genshin is on the safe side because it doesn't bombard you with pop-ups at least. Raid Shadow Legends is atrocious with the pop-ups. 体内の情報のせい、私にはわかる。私とウージは同じだから。黒卵、何をする気だ？あの体の中にウージ園生態圏の端末の情報がある。覚えてる？あの端末の近くにも同じよどみの月光鶴が生えてたでしょ。つまりこいつがあそこの情報を吸収したってことか？うん。その中には観月者計画の内容が記録されてるのかも。それがきっと私の使命。でもそんなの危険すぎるだろう。パイモン、ニンニンを行かせてあげて。あの子は月で生まれたの。私が心配して勝手に遠く離れた場所へ送っちゃった。それでも自分の使命のために君たちの助けを借りて、なんとかここへ、故郷へ戻ってきた。本当に立派な決意だよ。たとえ君たちが善意で守ろうとしても、あの子はそれを望まないんじゃないかな。でもコロンビーナ、こいつが頑張ってる分余計に心配になるんだ。反抗期に入ってオイラへの敬意が薄れてきたとしてもな。反抗期を過ぎれば大人びてくるよ。パイモン、もし私を行かせてくれたら月よりも大きな敬意を払うから。でもあいつはあんなにでかいんだぞ。万が一飲み込まれたらどうするんだよ。もし本当にそうなったら、それもきっと使命の一部。お前ってやつは頑固すぎるだろ。それが今のあの子の心にある一番強い願いなんじゃないかな。そうだよ。じゃあ
言っておいで、ニンニン。君を信じてるよ。この一筋の月の光が君の決断を見届けて旅路を守ってくれる。これは。 Yeah, it's understandable. ありがとう。それじゃあ始めるね。 Whoa, she got a hat. 黒卵、無事に反抗期を乗り越えるんだぞ。私ならできる。 I would definitely say that Genshin is more story driven. The endgame stuff isn't really that interesting. It's like the same boss rush kind of things that you'd find in any other Hoyoverse game. Especially now that there are so many like powerful units available. There are a lot of viable solutions in a lot of cases, and then you have like the roguelike mode. I think there's only one real endgame mode that really pushes like its content for whales, and that's the that ley line disruption thing that has like the extra mode. Theater is annoying because you have like the bonus weather for certain characters, and then it's like rogue buffs, right? You have roguelike buffs. And sometimes, depending on the RNG of like which character you get on your way on the theater, could make things harder or easier depending on who you get and when you get them. New player can rush dire clears in Abyss before doing Lunar Theater. Yeah, it's true. Lunar Theater does require you to have a wide roster. So that like Theater is the wide roster check, and then the ley line disturbance is like your vertical check, and then Spiral is kind of like your middle ground. ってくるつもりがないってことだろ。彼にとっては Somebody let Shaoji in, yeah. 解明できればそれで十分だったのかも。それにその距離でも情報だけなら月に送ることはできたかもしれないし。その後どうなったの？彼はそのまま政界の中へ姿を消して、竜族も寒月社号から送られてきた通信を受け取ることはなかった。結局失敗に終わったのか？それからさらに数年が経って、ある日生界生物捕捉ステーションに突然何かが衝突したの。緊急修理を終えた学者たちは捕捉ステーションに衝突したのが透明な宇宙船だってことに気づいたんだ。 Wait, was it our spaceship? 透明な宇宙船？まさかそれが。何らかの理由で姿を隠した寒月社号。ウージエンの妻マーゴが真っ先に宇宙船に入ったんだけど、彼女が内部で見つけたのは一匹のトゲのついた黒い球状の生物だけだった。 The Honkai. 古月スペクトル分析系の解析では、その生物はウージエンの情報特性と一致してたの。どういうことだよ。マーゴは一連の検査を行って、その結果愛する人が神秘的な生物と融合しつつあることが分かったんだ。怖すぎるだろう。それがシグナルを出してた謎の生界生物なんだよな。で、ウージエンはそいつに食べられちゃったってことだろ。助ける方法はなかったのか？残念だけど、竜族の学者たちもそんな状況は今まで見たことがなくて、なすすべもないままウージエンが全く新しい生命へと変貌していくのをただ見てることしかできなかった。その後ウージエンは目を覚まして竜族にメッセージを送った。
それに関するもうなんでまた大事な内容が欠けてるんだよ。でもそう考えるとウージエンがかわいそうに感じるな。だって捕まえようとしてた相手に逆に捕まっちゃったってことじゃんか。 I definitely ran into that problem not on the current theater, but on the previous theater. シグナルを発した生物はFacepalm, what you're talking about with the like setting up for specialty teams. It really does feel like I'm building an Exodia team, but I need to have all 4 members with enough like durability and have to save them all for like one fight. ということは、そのメッセージこそが観月者計画の鍵になる内容なのかも。その後、ウージエンはまだ生きてるのか？メッセージを伝えた後、ウージエンは死に向かい始めた。でも、マーゴは生命分野の専門家だったから、ある未完成な技術を彼に使ったの。それは、生命体を純粋な古月の力へと転換する。おお、竜族の生命の年素化みたいだな。彼女のその技術は成功したの？半分はね。Yeah, I remember that, Raven. ウージエンの肉体だけを救って、月で初めての非自然的に誕生した月霊、月霊ウージを作り出したの。でも、ウージエンの意識はその過程で完全に消滅してしまった。彼女はそれからの日々、寿命を迎えるまで、その新しい生命の研究に全てを捧げた。そして最終的に教え子のルシャリムに自分にも同じ技術を使うように頼んで、彼女自身も新たな生命に転化したんだ。ウージエンと同じく彼女の意識も残ることはなかったの。 Yeah, and even with Moeka too, right? Like sometimes you want to have at least one Natlan character with the soul burst or whatever, the soul the paint. あの生界生物が竜族に伝えたメッセージ Uh がルシャリムに受け継がれてるの I か remember も。 when we ran 彼もどこかに研究施設を作った theater の this か time な。 around. It was like got really close towards the だ end とし too. たら観月者計画の重要何か知ってる？まさか天外から来た降臨者に滅ぼされた Today you の？ found out Dory ど heals. うしても皇天の主を思い出しちゃうね。 Yeah, Dory heals. 月を覆い隠す天幕。それもそうだな。まるで偽りの空の子供版って感じだ。とにかく研究所は壊れてるし、もしかしたらこれは私の推測だけど、ルシ見て、月の海以外竜族の施設はこれは皇天の主の。それじゃあルシャリムが施設を。彼は研究成果を交渉材料にして皇天の主に従うことを選んだのかも。コロンビーナの言う通りかもな。そう考える。月にはもう一つ知ってる場所があるの。だけどニンニン、まだ私たちに言ってないこと。君の仲間の中で使命を追い求めてるのは君だけ。そういえばそうだな。黒卵の仲間はみんな心配しないで。無理に答えさせようと。これまで見てきた端末の中にも君の情報を記録してるものは一つもなかったみたいだから。それは私にもわからない。大丈夫、ちょっと気になっただけだから。言いたくないなら
言わなくていいよ。 I think it was like the second or third cycle of theater. I realized early on you can't just hold back your strong DPS. You just kind of have to like send it as you get them. どうなるの？これもただ気になって聞いてみただけ。But yeah, I wasn't a fan when they added the lunar mode on theater. I liked it when theater was just like 8 floors and that's it. No extra そう crap. 教えてくれた。でももし私が怒ったら、君にあげた小さな帽子取っちゃうかも。じゃあオイラもお前のためのお菓子を月の海に捨ててやるぞ。わかった。あなたたちには絶対に隠し事をしないって約束するよ。 Too cool. その約束を信じるよ、ニンニン。じゃあ今度は私についてきてくれる？月の裏側に基地があるんだけど、私の力で探ってみたらすごく巨大な空間だったの。本当は最後まで残しておこうって思ってた。掃除するのきっと疲れるから。でも今は掃除の予定を早めないとね。残された問題の答えはそこで見つかる気がするんだ。みんなありがとう。私どうやってお返しすればいいの？どうかな、パイモン。ニンニン、また少し成長したと思わない？そうだな。お礼を心配するようになるとは思ってなかったぞ。でもオイラたち友達だろ？そんなの気にしなくていいんだぜ。うん。これは彼に教わったこと。Yeah, this current theater, the way I ended up, I had like perfect teams for the final 3 fights, right? The 2 tarot cards plus the last boss. But the way it was set up, like there was no way for me to get the bonus star on one of the tarot cards. How am I supposed to go there? Oh, we're just gonna do it. それであなたたちは友達としてどんな風に付き合ってるの？もう美味しいものを分け合うとか。 What's that bridge? パイモンは食べ物に対するセンスがいいよね。特にお菓子に関しては。私たちもよく一緒におしゃべりして遊んでたよ。銀月の庭でね。あそこのことは覚えてるよ。とても綺麗で他の月霊たちもいたね。でもあの子たちと友達になるのを忘れてた。だってお前は自分の使命のことしか覚えてなかったんだもんな。気にすることないぞ。この件が解決したらまたコロンビーナに連れて行ってもらえばいいんだ。いいよ。その時はみんなで賑やかにパーティーゲームをしようぜ。あそこなら他の人の迷惑にならないし。好きで騒ぐのも誰の迷惑にもならないよね。そうだな。やっぱり月のパーティーの方が新鮮で楽しそうだぞ。なんだか面白そう。見ろ、何か見えてきたぞ。もうすぐ着くよ。Whoa. ここは兵器の基地なのか？今までの施設とは雰囲気が全然違うな。なんだか危険そうだぞ。うん、すごく冷たい印象だけど、なんでだろう。不思議と懐かしい感じがするの。懐かしい感じ？ Where's my cursor? I want to take a screenshot. 私は離れた場所から空爆を使って調べただけだから、その感覚がどこから来てるのかはわからない。もう少し奥まで探索してみようか。
何かがこっちに来るぞ。避けるんだ。あのサーチライトに照らされたら警報が鳴るんじゃないか。あれも避けた方が良さそうだな。サーチライトがいっぱいだぞ。あの貨物箱の影に隠れながら光を避けて進もうぜ。箱が前の道を塞いでるぞ。ぶつからないようにな。We're Horizon Zero dawning so hard. あそこはサーチライトが密集してるね。別の道を探そうか。あの浮いてるのなんだか危険そうだぞ。絶対に触るなよ。That feeling when all these fantasy games でもここには貨物 tend to end up in sci-fi. 影に隠れて進もうぜ。The wizard, he came from the moon. I think the thing that スイート、サーチライトに見つかったみたいだ。 I think the thing that's cool is just like the scale, right? The scale of the space. 見ろ、あそこが入り口じゃないか。ここから今でもちゃんと動いてるなんて不思議だな。 It's 下 Dragon に Tech 触 for ら you. ない方が良さそうだね。本当にそう思ってるのか。お前がいれば広い基地でも隅から宇宙船に乗った時みたいにならないか不安じゃないの。あの時危うく爆発に巻き込まれそうだったでしょ。嫌なことを思い出させるなよな。なんで基地に自爆システムなんてものがあるんだよ。いつもみたいにこっそり忍び込むしかないみたいだな。うん、私も中に何があるのかすごく気になる。自分の家に潜入する感覚ってなかなか新鮮だね。それにここに立ってるとあの不思議な懐かしさをより強く感じるの。Oh, thank goodness. They just gave it to us in the archive. Man, the entry into this base was super cinematic for sure.よし、ここにもお前の出番だぜ、黒卵。端末をアクティブ化したよ。基地データの取得を申請中。データを取得できた。感月者計画の検索を開始。該当なし。
ルシャリムの検索を開始。あった。基地の内部にルシャリムの研究室を見つけたよ。おお、やっぱり収穫があったな。早速そこに行ってみようぜ。基地の設計図とルートを読み込み中。このまま進めばいいみたい。その他の情報を検索中。正解から帰還せし漆黒の王。それは何だ？情報によると、この基地はその漆黒の王の意志によって存在してるんだって。建設された時期も私たちがこれまで見てきた施設よりもずっと後で、基盤の部分はそこから尽きることのない古月の力が湧き出して、その目的は月を衛星兵器へと作り変えること。衛星兵器？もしかしてその竜王は帰ってきてたのか？オイラたちとんでもないとこ。天理の次は竜王で、竜王の次はオイラたちが来たってわけだろ。Ad Astra Abyssos, as they say. そうなると、ここからはしっかり警戒しながら進まないとな。コロンビーナ、もし危ないことが起きそうになったらコロンビーナがいなくなったぞ。全然気がつかなかったぞ。黒卵、お前はコロンビーナを見てないか？ずっと端末の情報をどうしよう。オイラたちを守ってくれる人がいなくなっちゃったじゃないか。コロンビーナが何も言わずにいなくなるはずない。黒卵と関係があるのかな？それともまさか。それにここにコロンビーナがいなくなった原因は彼女がなあ、どうすればいいんだ？そこにこの基地の秘密。でもそうすると警戒装置の前を通ら。警戒装置を止める方法はないのか？ちょっと周りを確認してみようぜ。あそこがルシャリムの研究。あの部屋もう崩れてるみたい。設計図によると左右の2階。設計図によると、まずは左の部屋を通って2階に上がって警戒制御室に行かなきゃいけないんだな。なんとかして忍び込もうぜ。満ちて全部丸見え。読めた。How do I get in? あの巡回マシンには見つからないようにな。
これってサプライズ？ It said I was supposed to use the ripples. But what ripples?洞察と知恵が律令を生む聞く価値もない。行け。お前がパパッと片付けてくれて助かったぜ。これで先に進めそうだな。Yes, I logged in yesterday and I claimed a bunch of the freebies. Yeah, it's Zenless Zone 0 anniversary. Who did I pick? I haven't picked anybody yet. I'm not in a rush. But it's probably either going to be Jane Doe or Soldier Ambi, Soldier Zero. Ambi Zero. そうだよ。これが警戒制御装置。でもここと右の部屋の制御装置を短時間で両方オフにしなきゃいけないみたいだね。つまりここの制御装置をオフにしたらあそこにも巡回マシンがいるぞ。気をつけろよ。この部屋のものは全部埋もれちゃってるみたいだな。誰のものでもないならもらっても構わないはずよ。This environment is mad impressive. ここは何なんだ？警備がさらに厳重になってないか？I'm supposed to jump on top of them, right? The... Okay. Raven, what am I doing wrong here? Yeah. Like, am I supposed to jump right away? Oh, I'm supposed to run below them. Oh, okay.
Fuck! Bro, can I just... I'm just... screw the boxes. I'm just gonna huff it. こっちだよ。とりあえずここは安全みたいだな。誰かのために歌うわけじゃないけど、もし立ち止まって聴いてくれる人がいるなら、ほんの一瞬でも心の安らぎを感じてくれたら嬉しい。Hang on 1 second. Training in Uma Musume right now. Yo, this new auto mode in Uma Musume is like crazy convenient. Letting you just like AFK play. It's kind of huge.
No entry. この子たちも家出したの？ You heard that? Okay, let me sort this out here. またたくさんのサーチライトか。どうやって通り抜ければいいんだ？何かを利用して死角を作れないかな。 Man, this is giving me that part in Pragmata where we had to like play the freaking laser mini games. That's what this is reminding me of. Hugh! Hugh! Sure. Yeah. これってサプライズ？これってサプライズ？ Oh. Hugh is the ripple.これってサプライズ？ やこれってサプライズ？ Born in the age. Second, Ugin and Maggie. Grateful for you, Ninin. You're a true child of the stars. Now I entrust Project Moon life. Power of the moon's origin granted us by the moon is enough to make us. I have sinned against Dragonkind. I capitulated to that terrifying sovereign who's not. Okay. The line is dragons were here. It's so sad.
designer of the Ninkigia's Game of Life. My father, Lusalem. I record your contributions to Project Moongazer. So Ninin was Lusalem's child. That's so sad. もうお供え物はいらないから君にあげる。Hey Pachi, what's up, dude? No, this character just has foot wraps. She's like the Zandalari trolls, you know? They just put foot wraps on. Pachi, what you been up to? 何か情報があるかもしれないな。開けてみてみようぜ。 Stellar black body. Terminology that has been rendered dear friend from a distant world. I'm glad this message is found you. Whether our voices may ever be heard, I cannot say. Captured by some exceptional gravitational force. I really hope that you're at so that or you send this message in the hope. Shine on if you may. My daughter Ninin, the key form of assistance the moon goddesses provide to our plans lies at the lunar core. So do not forget to go there. これが生界生物が竜族に伝えたメッセージなのか。なるほど。つまり感月者計画ってのはこういうメッセージをもう一度宇宙に送るってことなのか。それだけならあのイビニベルンの目を使えばできるんじゃないのか。もしかしてまだ何か見落としてる内容があるかもな。やっぱり最後に追記があったぞ。私の娘ニンニンへ。ニンニン？ちょっと待ってくれ。黒卵は They found Ix! Oh my god, that actually makes so much sense! Did I pull on Zenless yet? No, not yet. We haven't pulled on Zenless yet. We will either tonight or this weekend. Depends on how long it takes us to finish this quest. それじゃあコロンビーナはどうするんだ。まだそうか。あいつが言ってた夏か。
Mm. That's why Volume 2 is just like go straight to the your collection. Super gravity! なんだ、急に体がすごく重くなったぞ。もう飛べない。また起き上がったぞ。おいら吐きそう。またか。あれ、重力が元に戻ったみたいだな。Yo, this quest is bonkers. コロンビーナ、戻ってきたんだな。さっきのはお前が解決してくれたのか。本当に助かったぜ。オイラたち、 I'm glad that they fully voiced it to give you the emphasis that this is an important quest. 月心につながってるなんて思わなかった。あそこにはとても濃い古月の力が凝縮されてるの。I think after Sumeru, the last like Sumeru major quest, they realized like they needed to actually just invest more energy into these world quests, since a lot of them do have like huge lore 空爆でこ implications. の基地に浸透した時、うっかりそれに触れちゃって、そのままあの力に月心へと引き込まれちゃった。やっぱり月心に行ってたんだな。おいらてっきり幽霊が出て悪さをしたのかと思ったぞ。とにかく無事で本当によかったぜ。さっき寒月社計画の新しい手がかりを見つけたんだ。バイモン、私もう月心で真実を知ったの。ニンニン、君が誰なのかも分かった。私の使命はそこにあるんだね。連れて行ってほしい。どうしたんだ？ニンニンを連れて行きたくないのか？ニンニンは月心の環境じゃ生きられない。でも私は使命を果たさなきゃいけない。君の使命はそこにはないよ。え？うん。君の使命は月心にはない。使命は最初の場所にあるの。それってイビリベルンの目のことか？そう。君の使命はイビニベルンの目の寒月社計画を起動させること。それには古月の力で構成された情報の鍵が必要。イビニベルンの目に戻って待っててってこと？それでいい？自分で鍵を取りに行けないならここであなたを待ちたい。
なたが戻ってくるまで私はここを離れない。ここで友達が戻るのを待ってたいの。わかった。ありがとう、ニンニン。すぐ戻って。うん。じゃあ黒卵はどうするんだ？心配しないで。マーゴを呼んだから。今こっちに向かってる。ここで待つだけなら。でもやっぱりちょっと心配だな。いっそオイラが残っパイモンは一人っきりだと黒卵が寂しがると思う。あいつはあのルシャリムの娘で、さっきそのことをこういう話はきっと考えを整理する時間が必要だろ。万が一思い詰めて危険な場所に行っちゃったら大変だしさ。だからやっぱりオイラはここであいつと一緒にマーゴが来るのを待つことにするぞ。お前たちが中で何を見たか後で教えてくれればそれで十分だぜ。Yeah, Facepalm, the Narcissenkreuz saga, the whole Jekt storyline in the desert. Oh my god, if I could have had the whole Jekt storyline in the desert voice, that would have been 10 out of 10. But yeah, Narcissenkreuz was like so important, and then only recently with the Sandrone stuff are we finally giving it like the highlight it really deserves. I'll be right back. I'm gonna go get some more drink and possibly a snack, and then we'll continue. ありがとう、パイモン。じゃあオイラもお前にもう少し多くお菓子を分けてやろうかな。これでお前が3、オイラが7だ。ヒヒヒヒ。そりゃそうだろ。オイラはここら。早く行ってこいよ。さっと行ってさっと帰ってくるんだぞ。あんまり待たせないでくれよな。 I think I vaguely remember that one, Facepalm. うん。じゃ
恋人ついてきて。 Also the mechanical dog. 安心して進んで。足元は安全だよ。ゴールは下。怖がらないで。私がついてるから。Wardrobe change. 降りてきたね。月薪はまだ先。今回は君が一緒だから普通の方法で入らないとね。ここはあの漆黒の竜王の傑作。彼は月を恐ろしい兵器に改造した。ここ、そして月の中心にある月の根源の力はテイワットへ放たれる砲火になったの。でもあの原初の主も最終的に天理に敗れた。今はもうここに脅威はないよ。先へ進もう。The man turned the moon into a halo. Super weapon. Bro, the camera rolling like this. Bro, that is crazy. That is wild. You can run in a giant circle.「私たち発射サイロの壁を歩いてる。君も気づいたかな？ここの重力ちょっと変だよね。いくつかの装置がこの設備をメンテナンスしてるみたい。正しい道を選ばないと。道はあっち。あの工事装置に気をつけて。足止めされないようにね。I was gonna be like, is there a hole in there? I can just press W. Just hold down W. Like, what was that? That was such a weak-hearted attempt. Slow me down.
重力がまた変わったね。大丈夫？もうすぐだよ。 Yeah, this environment is just really cool.「この扉の下が私たちの目的地。君が持ってるよ。ここはルシャリムの最後の研究施設。その前は月膜実験所。つまり今の月の海だね。うん。侵入者を検知したのかな。 Wow. でもあれだけじゃ私たちを止められないよ。どうやら月神の力を少し借りてるみたいだね。重力が消えた。あの障壁、気をつけて避けてね。当たっちゃダメだよ。 It's a Death Star. 今のうちに先へ進もう。重力のことは私が何とかするよ。少し時間がかかりそうだけど。
Oh, my eyes are starting to get tired. I might be hitting my limit soon.ここが月神、とても綺麗でしょ。古月の力の濃度がすごく高いから、私から離れないようにね。さあ、進もう。きっと、寒月社計画が何なのか知りたいんだよね。実は、ここまでの道のりが、その一部なの。イビニベルンの目、ウージエン生態圏、生界生物捕捉ステーション、ルシャリムの月膜実験所、そして最後はここ、月の生命の根源と意志のありか、月神。旅の終点に着いたね。寒月社計画を始めるには彼女が不可欠なんだ。寒月社計画の最後の継承者がここに残した痕跡だよ。彼女が全て説明してくれるから。やあ、こんにちは。私はニンシジア。ニンニンってあだ名で呼んでもいいよ。あなたの名前はイビニベルン、ウージエン、マーゴ、それともルシャリム？返事はしなくていいよ。残念ながら私はもうこの世にいないからね。これはただのメッセージ。でも逆に考えれば実はちっとも残念じゃないんだ。あなたがここに来たということは、this is why Colombina didn't want 私たちの Nin 使 in 命を受け継いでくれたってことだから the ね。 Kuva Henki form. きっとまだたくさん疑問があるんでしょ。 To come to the core. 自分は一体何者なのかとか Lunar Rasengan. 教えてあげる。あなたは月の意志によって作り出された新たな生命であり、 Oh, but this was a recording left for Nin Nin. じゃあその計画って一体何って考えてるでしょ。焦らないで私の話を聞いて。まずは月の三女神に感謝してね。彼女たちは私たちの僭越を許して月の根源たる創世。次に私の先生であるルシャリムに感謝を。彼はみんなの研究成果を継承しただけじゃなく、そのおかげで私はこの月神の海に情報を集約することができた。そうして根源の創生の力が発動した時、ポンと可愛くて黒い月齢、つまりあなたが誕生したの。あなたは情報の海に眠る誰かの名前を受け継ぐかもしれないし、受け継がないかもしれない。でも自分に使命があることくらいは思い出せるはず。そうそう、マーゴ先輩にも感謝しなきゃね。彼女はあの星界からの来訪者の本質、ある種の情報生命体であることを解き明かしてくれた。それからウージエン先輩、彼は自らの命を捧げてあの来訪者が代表する。そして最初の寒月者であるイビニベルン、彼は私たちを Oh, so 私たちの目を the 開かせ the black body spiky entity, even though it was kind of parasitic, the intention was not to kill Ugin. 最後に継承者、あなたにも感謝させて。間もなくあなたは自らの身を捧げて寒月者の高等へと向かい、
計画の最終段階を始動させるんだから。 Oh, this is why Columbina really didn't want her to come in. 私たちがかつて受け取ったメッセージを宇宙へ発信し続けること。一筋の光はとてもか弱く、たやすく闇に飲み込まれてしまう。そうすればいつの日かきっとその光が夜の帳を切り裂く初光となる。ここまで話せばもう理解できたかな。ちょうどこっちもそろそろ時間切れみたい。そう考えるとあなたが受け継ぐのは私の名前だったりしてそろそろお別れだね。言って、あなたの使命を果たして。最後にあなたと全ての感激者に敬意を。 This is some trailblazer type shit, guys. そう考えるとあなたが受け継ぐのは私の名前だったりして。 we gon' blaze on. I hope somebody hears this message, yeah. そういうこと。星空を探求したすべての学者たち、彼らの情報がこの海に眠ってる。そして月の意志によっていつか黒卵の姿で生まれ変わるんだ。彼らは本能的に互いを取り込んでより多くの情報を得ようとするの。それから私たちが歩んできた道をもう一度たどって、自分自身を鍵にイビニベルンの目の感月者モジュールを開いて、そしてもう一度宇宙へメッセージを送るの。この循環は今まで何度も起きてるのかもね。でも未知の正解に向かって声を発するのは必ずしも安全とは限らない。竜族の学者もきっとそれに気づいてて、月膜計画の研究を始めたんだと思う。そしてニンニンの時代、世界は二人の思考者の争いによって滅びかけてた。でも今のテイワットは平穏を取り戻してる。もしシグナルを発信することで正解に潜む悪意に気づかれて約束通り鍵と情報はニンニンに渡すね。君はニンニンが使命を果たす。わかるよ。大丈夫。マーゴが二人を迎えに行ってく。あそこまではまだ距離があるからゆっくり考えてみて。そろそろここを出ようか。Aether Kaslana, ain't no マ way. ーゴはもうパイモンとニンニンを連れて戻ったみたい。君の準備ができたら私たちも出発しよう。じゃあ行こうか。Thinking time, yeah. I wonder if our civilization too, in, you know, however many years from now, they're gonna look back, they're gonna be like, yeah, this, you know, developing AI wasn't necessarily safe. Whoa, there's, look at those spaceships. Can we hitch on one of those spaceships to get a ride back to the planet? Bro, just the scale of these environments is insane. 君の心が揺れてるのを感じるよ。私も同 At じ。 least they made cool Gundam IRL models, I know. 帰り道は静かに過ごそう。月を見て、テイワットを見て、それから星空を見上げてみて、きっと答えが見つかるから。They're gonna look back and think we shouldn't have sent out Voyager 1 and 2.
Yeah, did the batteries on those probes finally run out? They still send back data. Oh my god. But it takes a lot longer for the data to reach us now, right? Because of how far they've gone.ただいま。Oh wow, NASA.gov has a map. 旅人コロンビーナ。決心での冒険は順調だったみたいだな。Were they both sent in the same direction? Or different directions? That's crazy. Like, most of the functions on both of them are, like, turned off now. That is wild. Keep running off a plutonium core as a power source. Oh, that explains why they have so much power, because it's nuclear. お、黒卵の素性とか感月者計画の内容も全部わかったのか？うん。感月者モジュールを開ける鍵も全部ここにあるよ。ニンニン、それの情報を読み取れば君の使命が何なのか。ありがとう。この瞬間をずっと待ってたの。コロンビーナ、旅人？お前たち、どうしてそんなに深刻そうな顔をしてるんだ？リスク。
その中の情報を見ればわかるよ。おいらはよくわからないんだけど、黒卵の使命って一体何なんだ？正解に情報を送る？それが完結者計画だったのか。 It's so sad. それじゃリスクって、これでテイワットのことがバレちゃうかもしれないってことだよな。どうしてこんなことに。黒卵、大丈夫か？そんなに悲しむなよ。みんなでもう少し話し合わないかな。ほら、お菓子でも食べようぜ。半分こにしよう。悲しんでなんてないよ。泣いてるじゃないか。悲しくないし、涙も流してない。これはただ先輩たちにお酒を捧げてるんだよ。コロンビーナ、旅人、パイモン、ありがとう。あなたたちは私の友達でしょ。友達を困らせたくないから。黒卵、大丈夫だよ、パイモン。完結者計画を実行するのは私が初めてってわけじゃないから。先輩たちはずっと前に正解へ向けて私たちの声を発信したんだ。その勇気に満ちた声はきっと遥か遠く、正解の深淵まで届いてるはずだよ。その声がある限り、正解が完全な静寂に包まれることはない。それだけで十分なの。旅人、考えはまとまった？If we execute the project, Ninin dies, right? What's the outcomes? Is there, what's the quest called? Does it always, like, there is a correct answer, right? What happens when you choose not to take the risk? View spoiler. First answer doesn't matter for future reference. Any option in a quest that has an ability to affect the quest progression is going to have the text highlighted in yellow. You can nuke Teyvat in the Not Lone World quest, though. Too bad it just rolls back the decision point.
もし私が月神の力で空爆と古月の力はどちらも本質的には公開の力。そしてその情報が偽りの空を越えた後、私はその力で近くの状況を観測できる。もし危険が迫りそうなら私が情報を消去する。そうすれば私たちが発見され。おお、それはいい手かもな。でもお前の力はずっと維持。私の力にも限界があるから、ある程度全力で私が到達できる限界までそれを送る。でもそれであなたが傷ついたりしないの？安心して。私たちを支えてるのは月そのものだから。じゃあ黒卵、心の準備はいいか？一度決めたらもう後戻りできないぞ。もう一つだけ聞いてもいい？どうしてみんな私のためにそこまでしてくれるの？私たち友達だもの。それだけ？それだけで十分。おいらも。わかった。準備はできてるよ。私はこの瞬間のために生まれてきたんだもの。So sad though. 星の海に君の声を響かせて。テイワットの月光が君を遠くへ送り届けてくれるから。Wow, that pan, that's a Star Wars pan. こんにちは。皆さん、こんにちは。神秘に満ちた広大な星の海にこのメッセージを送ることができてとても嬉しく思います。このメッセージが届くかは分かりません。でも少なくとも冷たい宇宙の静寂を少しでも打ち払うことができればと思うのです。 Dude, this is a beautiful shot. Oh my god. もしこれを聞いているあなたがいるのなら、それはきっと特別な引力が存在し、月のように私たちを捉えたということでしょう。Man, what an amazing journey. だからあなたたちの文明に知ってほしいのです。この果てしない星空の下であなたたちは決して孤独ではないのだと。私たちの時代は間もなく幕を下ろします。ですが私たちの勇気、信念、英知はこのささやかなメッセージとともに星の海に響き渡るのです。 Wow, you can see her fading out たとえ as she's 儚くと talking. もそれは
は私たちの光であり、あなたたちを鼓舞することを願っています。この星空の下であなたたちは決して一人で未知と暗闇に立ち向かっているわけではないのだと。どうかこれからも星の海に向けてあなたたちの声を響かせ続けてください。それがあなたたちの光にもなりますように。一筋の光はとてもか弱く、たやすく闇に飲み込まれてしまいます。ですがそれが消える前に別の光が灯れば、そうすればいつの日かきっとその光が夜の帳を切り裂く初光となるはずです。最後に、私たちは宇宙の片隅のちっぽけな感月者。私たちの名前はギビニベルン、ウージエン、マーゴジェティ、ルシャリム、ニーシジア。この声が聞こえるすべてのあなたへ敬意を。みんなありがとう。いつか星空の下でまた会おうね。 Beneath the starry skies! Oh my god! They said the thing! Honkai Star Rail confirmed! Look for me in the starry skies! Oh my god! Damn. Good shit, guys. 黒卵は使命を果たしたんだな。あいつの帽子、私は平気。でもここからは力が限界に達するまで集中しなきゃいけない。じゃあ早く静かな場所を探しに行こうぜ。じゃあな、黒卵。おいらお前のことずっと忘れないぞ。こちらはメッセージを中心応答します。正確な座標を特定できないから、この返信が届くまでどれほどの時間がかかるかわからない。それでも俺は今この瞬間に応答したかったんだ。俺たちは宇宙を長く孤独に旅してきた。そんな中届いた君たちの声は、まるで暗闇の森で突然燃え上がったかがり火のようだった。それはとても無謀だけど勇敢な行為で、俺たちに勇気とぬくもりを与えてくれた。俺は信じてる。この瞬間、正解と運命の引力がいつの日か君たちの星を探しに行ってよ。残念だけど今はまだ少し厄介な問題が。お兄さん、そっちはどう？ホタル、すぐ行くよ。それでは君に敬意を。君の言う通り、星の海は果てしなく広がってて、俺たちは決して孤独じゃない。いつかまた星空の下で会えますように。Damn.
誰のものでもないならもらっても構わないはずよ。How do I how do I take the highway to get to my crater? Check the terminal. Do I have to access it from here? Bro, the Moontide Sea is its own little mini-map. That is crazy. It's peak, sir. It's peak. It is. They finally, not dropped the ball on the execution of a world quest by adding voice and gravity to it. Epic cutscenes and whatnot. Like, yeah, some of the previous ones had epic cutscenes, but, like, just having it voiced is just a whole nother layer of just, this is awesome. Adding gravity to it. Yeah, Raven. Look how majestic Mago looks. Swooshing around. But this terminal, you can't, like, shortcut your way, right? If I look at this, where does this one go? Or I can't zoom out anymore. Dark of the moon. And this will take us back to the eye. But we don't want to go to the eye. We want to go here.
Okay. Since we have to do this on foot. Yeah. You know what? Should have put Sheila, not Sheila in, but Yelan. Oh my god. じゃあ行くよ。 Having the brain farts. Wait, is there a teleporter over here that I can unlock? You know, this reminds me of the domes in Warcraft. At the end of last expansion. They had those crazy eco domes. Beyond the pinnacle of dragon security. The snake minigame. Yeah. Yeah. See, is it really flying or are we just swimming through the air? It's a very classic WoW complaint. Oh, dude, those dragon mechs that we saw all over Notlan with those dragon puzzles. That's crazy cool. The blood bubble's giving away the answer? Yeah. It's true. Take me to my other crater. Oh, there was a teleporter that I didn't activate. We can activate it on our way back, I guess. Ooh.
I'm returning right. The ship is kind of small. So one of those things that it looks small from the outside, but once you go inside, it's like very spacious. Wow! Where's my portal back? Wait, this is a one-way trip? This is a one-way trip? Okay, I gotta make sure I unlock this teleporter. I can see Netland from up here. Ooh! Wait, what if Lauma feels the burden of the moon because of these pylons? Is that what we're about to find out here? Oh my god, I accidentally started another quest. Her horns and antlers are actually antennas.
How am I supposed to do this? I wish I could zoom out. Oh, it tells me which one I'm supposed to go to next. How am I supposed to get in there? Oh, now I can shoot. Prepare to die. Here we go again! I need to get the thing. Oh. We don't have to do the side thingies anymore. We just go straight for the core. Easy. Probably. Near Dragon Mata. Doctor Who moment? Yeah, it feels that way. Llama antenna, yeah. Probably, because she's always complaining about, like, hearing the moon, right? Because there's probably somebody sending a signal. Oh my god, there's more. But wait, there's more! I'm not doing more. I need to go play the dance minigame. It's a tree. It's kind of nice that they're not making us craft a brand new compass. We could just use the existing one. How very considerate of them.
Tired? Time for nappers? Yeah, bro. I'm ready to take a break. I think I'm gonna just... I'm probably gonna do my Star Rail stuff off stream for today. I am feeling a little bit better with streaming less per day. I can really focus in on like 1 or 2 things to get done each session. Oh my god, there's 3 days left. Okay, so I'll probably play some of the minigame stuff like off stream too. Because it doesn't feel that memorable. I do need to figure out... Oh, Nilo's rank 10 friendship. She's getting booted from the friendship team. Present arms. 準備はいつでも整ってる。I recently found out that my Chi-Chi wasn't fully maxed. But I guess I can actually just work on... this one. Okay. I guess not this one. I need to find who has talent books I can just go and farm for now. Dango milk. Dango milk. I should probably triple crown Skirk. Should probably triple crown her too. I probably should have maxed this out a long time ago for the mono hydro teams.
Oh, here we go. Please max my Nicole in less than 5 years. Are we, we're triple crowning her, right? She deserves the triple crown. Or at least double crown.みんなには内緒よ。退却。演算開始。武器を捨てろ。行ってアド。動くな。ついてきて。いけるわね。さあ剥がしてあげる。滑稽死に。私はずっとその中にいる。反逆。今だ。くだらない。一休みしたいわ。くだらない。一休みしたいわ。拒絶。最後の警告だ。法の裁きを灯火のもとにこの心を持って天に帰れ。頼んだよ。ついてきて。一休みしたいわ。演算開始。反逆。動くな。行ってアド。黎明の光を。くだらない。一休みしたいわ。くだらない。武器を捨てろ。退却。ついてきて。These ley lines are just really convenient when it comes to farming whistles and stuff. 一休みしたいわ。反逆。くだらない。滑稽ね。みんなには内緒よ。これは必要な。光の裁きを受ける。ついてきて。一休みしたいわ。くだらない。動くな。頼んだよ。一休みしたいわ。やりなさい。いけるわね。行ってアド。私はずっとその中にいる。拒絶。くだらない。演算開始。一休みしたいわ。くだらない。Oh, good stuff. Okay, so next time we play Genshin, we need to finish. I need to finish the dancing mini game before the end of before the weekend's over.
Yeah, or like multiple locations, right? Like you could have multiple locations across the entire map, and you can go to any one of them. But you just specify like, okay, I want to get books for this character, and then it just changes the enemies based on that. Like if you were in Mondstadt, it'd be like a Favonius Knight's training room. And if you were in Liu, it'd be like a Milolef organized, you know, training domain. 教会への 10 days. Wow, this version is almost over? That's crazy. This version went by fast. That's crazy how fast it went by. Thank goodness this has like we have so much more time to do the exploration, but man. I can't believe how fast. Like I almost wish Genshin was like on a 7-week patch cycle, just so that I could have one extra week of like just vibes and chilling. Most bored you've been in a version? I don't know. Are you playing other games? You want to know what's boring? Star Rail right now. Star Rail was fun for like the entire main story quest, and then like even with the Fate going online, I'm not that interested in that story quest. Whereas I feel like in Genshin, there's just always so much to do. I guess if you did everything in the first week, then yeah, maybe there's not that much. Yeah, just make all the events last the whole version. I agree. I think Star Rail has really spoiled us with the events lasting the whole version. When I get to Genshin and they're like, "Oh, you only have like a week to play this mode," I'm like, I don't feel like doing it right now. Sandronia was hyped for 3 minutes, but the fact that there's no good supports for her is just snooze. They buffed old units to be good supports for her. You blink in Zenless and randomly 4 events ends on weekend. Yeah. No, but didn't Zenless also make it where like the events last the whole patch now? Like since 2.x? ここは冒険者たちが活躍するのにぴったりな場所だと思いません? Main one. But the mini ones, nope. Oh. Like the filler events, right? Yeah, shoot, even Honkai nowadays is like, make the event last the whole version once it goes live. Yeah, overall, I enjoyed this version in Genshin. I thought that the entire Fontanelia event was really well done. I wish that Tech Tree didn't take so long to max out, though. So yeah, I gotta go back and, gotta do all the hard mode maps now. Do-do-do. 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 Could do some mini games right now, actually.
I kind of don't like that you have to actually meet them at where their spot is on the counter. They won't be just smart enough to, like, where you have the stuff set down. Like this guy over here, he wants to buy the pancreation thing. Yeah, no. If the next buyer doesn't go to the spot, I'm not selling it to him. I'm not moving. I'm not moving any of these pieces. Till Fontaine used to take a 4 or 5 month break after CNY because the second half of the version cycle was boring. Yeah, I feel like Sumeru, especially the back half of Sumeru, is where things started really picking up for me. Because, like, the back half of Sumeru, they teased Notlon. I was like, okay, I have something to save for. I'm gonna save for Moeka. And I feel like that point on, all the way through Notlon, was just really nice. Even though, like, Notlon itself wasn't, you know, was kind of, like, mixed results. Sumeru was dry because you were in a freaking desert in the back half, and they kept expanding the desert and exploration in that back half, where it was just like more and more desert. Was just super boring. Except for the Jet Quest. The Jet Quest on the first desert expansion was fun. But then, when you were doing the Sorush quest and stuff, like, that was just awful. Yeah, I completely forgot about how bad that was. I blanked it out from my mind. I only forced myself to do it so that I didn't lose Primos. Fontaine was good. I enjoyed Fontaine. I think it was just being able to see more green spaces and, like, floating islands after Notlon. The TCG event, no, I avoided the TCG. I played it, like, maybe once, but I avoided the TCG. You know what it was for me? Like, when the TCG launched, I just had this feeling like, I played Hearthstone already. You know? I played Hearthstone already. Why I gotta play this? Collecting cards again? I don't... collecting cards again when I could actually just, you know, collect the characters themselves. Even though some of the card art is really impressive. I don't deny that.
No! The fish towards the end, just catching was not happening. Yeah, I don't even... I remember having to sit through the card game tutorial, and that was just not fun. I mean, okay, so technically, all the limited time Primo rewards is done. But I haven't maxed out everything, because there's still these, like, random operation questline things left. Do we know if this event is going into the archive? Because I know, like, the summer event is in the permanent, like, last year's summer event, right? Was it last year's summer event? Yeah, it would have been last year's summer event. Is like, they made it permanent. Like, Hoyoverse finally figured out a way to make these events, archived. Okay, well, I'll give it a go to try to get a little bit more progress done, but I think the next time we play Genshin, the priority is just going to be to finish the dance filler event, because it does look like there's a decent amount of primos there. Holy questline! Yeah, this was a pretty good world quest. I enjoyed it thoroughly. Yeah, overall banger patch for me. Kept me entertained every time I logged in. Except for the days when I was too tired to play, so I was just like, you know, just whatever. But overall, this was a good version. I thought this was a good version. Oh yeah, doing the homework. Facepalm, do you think they're gonna release more like dedicated Sandrone support, or did they just expect us to use like the Witch's Homework buffed old characters? Or you think it'll just be like half and half? They might release like one or two more. Snezhnaya general supports. I'd imagine probably the Snezhnaya Archon will probably be like a general support, right?
Isn't Sandrone the general support? No way. Is she like the linchpin for the Stellar Conduct reaction? And everybody's just relying on her to initiate? Oh no. There's a new support next patch. Yeah, I don't know. I felt like using Yai Miko with Chi-Chi didn't feel too bad. And actually using Inefa actually felt great. Yai, Odette, and Mizuki. Is Odette next patch? I don't even know if I have any pulls left. Did we lose 50-50 on Sandrone? We did not. We actually did not, which is a huge surprise. The Sneznayan Bennett facepalm. Sneznayan Bennett. Oh man. どうしてこうしょっちゅう集まりがあるのかしら。それ。ふん。Alright, I think that's gonna be it. I'm gonna just hit all the other gacha dailies off stream, but we'll call it for now. Good short stream-ish. Maybe 3-4 hours. I don't even know how long I was live. Yeah, 3-hour stream. Yeah, it's not too bad. Alright, yeah, we'll call it here for tonight. And then I think tomorrow I might do like a casual non-YouTube simulcast. Maybe I'll simulcast it, but I don't know. If I stream tomorrow, I don't know what it's gonna be about. It's probably just gonna be like willy-nilly whatever, and it would be pretty late in the night. Or extra early in the day. But tentatively we'll do a stream on Saturday. I think I'm gonna shoot for early afternoon start time so we can get more stuff clocked in. I think as long as we're playing like story quest or something, it's not terrible. Have you had a chance to play the Fate collab stuff? I think as long as it's like actual fresh content, it doesn't feel too bad. The problem is when it's like the cyclic content that like, especially stuff where I just kind of like put it on autoplay. It's pretty bad. How was the Fate content that just dropped? Because now I have to save up Jades for Rin Tosaka and her light cone. Thank goodness there will be multiple patches that I can do that in, though.
やりなさい。 They put 10 times the effort compared to the last one. Yeah, wasn't last one... There was, like, hardly anything voiced. You know, I do think, though, because I watched Brax's video recently about it, and he mentioned that they might do, like, a part 3 to the collab. I think if we get a part 3 to the collab, we should actually get Lancer playable. Alright, GG's, I'm out for tonight. I'll, see you guys on Saturday if I don't stream tomorrow. Alright, take it easy. See you next time.